agus fáiltreis le tasúb agus cí arce le set agus mu dúirtaréis an National Stadium a chuéis sin nas táid Jenny tafaid ar an show marall an siútá don show ná boxing ring so den sin cíal agus na mu ar se mar gléiste agus cóglóte. Bailinn buchas go bhfuil a cairn sin an leirúir atá ugin tá si taréis blahanna go blahanna siad galanta Milshan agus tuan seo agus caiimiid cinil ar ADL óige agus go man sin hiig an stúrthir agus leir eile agus te an dóibh go dé go thuirn caiúniu. Tá sé bhís tá an áit just gan. Tá siad ag fáil an statué. Hi Jane. So seo an set seo éidir. Hey guys. Agus tá siad ag gáil a hanrod agus sin bfuim déine seaiste. WAC. So tá sin ag gleistenis tar smidú áin agus Ar AD áin. Yeah, ag fannacht An túsar leis an show. Tá déine absolútely new. Tá gar be sin an trí beán headla so déine cin aniu agus tá ag súil gohir leis. Áte go WAC. Muid trééis an chéadhar agus bhí sé má. Tá sé just inta a bheith ar an statu fihearí agus a genuine show because Agus na mics agus na cameras agus an staff. tá mics áin tá an rudagin agus an chéadhar genta so leis mu fáil réún darcin agus gépasca. Táid inis ag githe ar géad lún si an ggóil 18 sasta agus pasta Táid mar áchar mar trééis chuir head afta bhíanú agus suir oh my god féhar an bí seo agus sin cinnta a chat. Thank you. Oh, thank you. I'll get you a spoon. Hey actually, agus sin an céad lá chríne goin inniu. Yeah, this is a credible Christian Amiha Unanis. Bhí sé cinnte táid Tréta. Bhí sé cinnte bheith ag go leis an camera bheith go leis an fearin ar fád agus Gatain co-jasa. Ansás ar sin fearin atá goin. Agus táid an compórda le gatain. Yeah, I guess chuirsiad ar súbnis mid agus le muid go cruí agus muid go bhór tafaid so tá ráis an seo Amara agus chuúir ibre le teach bu táid ar bristá mar seo níl an post a bhí gona géir so rud mai sin agus sil gin gurhain se stotas an isan seo agus ar géad le ar set a eáil sé hána choirthe duine agus sil gin go sib mar stotas fasta agus ben neart le techt úin so gur mí mai goh as bheith féidir isan seo na go Jenny Germard mu an Lanston ar Twitter, Facebook ar anrod an chuil suas leis an crackerfad mis idir lá agin. Agus le go bhirtún ar YouTube agus freisin leanarin. Yeah. Mas an thuig. Okay, go dtí an chéidir eile. Slán!